Latar belakang pembuatan inovasi ini yaitu masih rendahnya cakupan SPM penemuan suspek TB di UPT Puskesmas Petung. Oleh karena itu, untuk meningkatkan penemuan suspek TB di Puskesmas Petung, perlu dilakukan inovasi melalui akses digital, yaitu melalui Sipaling Batuk. Hai, saya Rukaya. Saya sangat terbantu oleh inovasi Sipaling Batuk. Kalau mau periksa dahak, tidak perlu ke puskesmas. Cukup saya men-scan barcode lalu mengisi format. Nantinya itu petugas puskesmas akan datang ke rumah. Terima kasih Puskesmas Petung. Saya Sutini, warga Desa Giri Purwa, telah melakukan pemeriksaan dahak melalui aplikasi Sipaling Batuk. Caranya cukup mudah dengan scan kode barcode dan mengisi formatnya. Petugas Puskesmas Petung datang ke rumah saya untuk memeriksa dahak saya. Aplikasi ini harus dilanjutkan karena sangat memudahkan masyarakat yang ada gejala TB untuk memeriksakan dahaknya. Terima kasih Sipaling Batuk. Untuk seluruh warga wilayah kerja UPT Puskesmas Petung yang mengalami gejala batuk lebih dari 2 minggu, yuk akses Google Form Sipaling Batuk sekarang juga. Ayo bersama cegah penularan TB dengan TOS TB, temukan TB, obati sampai sembuh. TOS TB, temukan TB, obati sampai sembuh. TOS TB, Temukan, obati, sampai sembuh. TOS TB, temukan, obati sampai sembuh. TOS TB, temukan, TOS TB, temukan, obati sampai sembuh. TOS TB, temukan, obati sampai sembuh. TOS TB, temukan, obati sampai sembuh. Dukung inovasi Sipaling Batuk untuk mencapai target Indonesia eliminasi TB tahun 2030.